Tapi kalau misalkan barang nggak beda itu ke seller ya kak. Iya kan kita Makanya iya. yang ngirim. Salah tokonya berarti ya. Saya takut soalnya punya orang. Ya abangnya aja coba. Saya minta tolong. Biarin kak, biarin kak. Ya, biarin. Biar nggak buka-buka semua ya bang. Iya. Naruh HP. Longokin bang, ada gak itu? Ini saya buka ya pak. Ya. Samsung ya? Ya. Udah. Yang penting mah bener ini.